မီးလျင်လောင်ပြီး ဘေးကြီးရှိက ဝတ္တပရိတ် အောင်ဟိတ်သရဇယ် မီးဘေးပျက်၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်မီးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ဝတ္တသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yatthatejena dāvaggi mahāsattaṃ vivujjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuuttāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate maccamā pajalito sikhī, vijjeti soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vuṭṭhasuttaṃ urakkhato. Vuṭṭhasuttaṃ ဝတ္တသုတ် ပရိတ္တရာ ဒေသနာတော်မြတ်သည် Gotamaṃ ပရိတ္တရာ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညါသည့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhato ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ မီးဘေးအဖြာဖြာကင်းဝေးကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။